iniciar esta parte. Desde el panel IP circuito 1, panel IP circuito 5, 4 circuitos. Panel DR circuito 22. Y este es el Aule Tester para checar si están conectados bien los receptores. Este es de la marca Klein Tools y venía un kit con un voltímetro y un tester de lápiz para checar corrientes en contacto. Saludos y bendiciones.